ei sak ding a nih, a ṭhuoitu ding Presbytery Choir an ni lem a nih. Kha lei khan ngai el lovin ei lo zui ve ding a nih, ei lo zawm ve ding. ei ngir ang hin dar vuong ei ta. A vu zohai kha hi lai, saw lai sawn ushers haiin ei ngirna ding an mi lo hmutir ding a nih. Le a hmasa taka dingin Reverend H.P. Runremthang, Speaker, EAL ICI, ei hei ko an ta. Kum 60 lawm lawm ropui taka mi ṭhuoi tlungtu Pathien ropuina dingin Jubilee dar ka vuok a nih. A dawta Reverend S. Thanga Thiek, PS. Hi chen hi Lalpan a mi ṭhuoi a nih. Lalpa ropui raw se. Assistant Secretary 1998-1999 a lo nih. Pastor H. Robert Retzawl. Samuel Presbytery, ICI Christian Thalai Pawl, Diamond Jubilee dar, Lalpa ropuina dingin ka vuok. Pastor Kamkhohen Hebron. Pastor Robert Hmar Saron. Pastor Gospel Darsimlien, Lower Muolhoi. Pastor Lalsanghuol, Buolmuol. Pro Pastor Robert Lalhmudik, Diphu. Reverend Lalfellien, Saron. Upa Rosang Zate, Presbytery Standing Committee hminga hung a nih. Upa Lithang Hrangate, Treasurer 1965-1972, Finance Secretary 1969-86, Pastor Kumlal Sungte, Chairman 1989-90, 94-96, Upa Darneisang, Chairman 97-99, Upa Lalthienghlim Tuolor, Chairman 2003-2005, Upa Laibun Hmar, Chairman 2006-8, 12-14, Upa Lalsangawi Hmar, Chairman 2009-11, Upa Ngamchunglar, Vice Chairman 1998-99, Pu Lalkhawngir Hmar, Secretary 1981-86, Pu Sumsemthang, Secretary 91-93, Upa Mangneikam, Secretary 2009-11, Pu Laltlansang Khawbung, Assistant Secretary 2000-2002, Pi Roslyn Thiek, Finance Secretary 1987-89, Pu V.L. Ruta Kungate, Finance Secretary, Treasurer, Pu Vanrothlir, Finance Secretary, Treasurer a lo nih. Pi Zingsangnem, Treasurer 97-99, Pi Ruthi Varte, Treasurer 2003-2005, Upa D. Thangvung Sungte, ODC Finance Secretary 12-14, Pu L. Hlima Keivom, Fellowship Recording Secretary 2001-2, Pu Lalawmpui Faihriem, Assistant Secretary, Pu Rohluthang Vankal, Present Chairman, Finance Secretary, Treasurer a lo nih. Upa Thangrolkhum, Vice Chairman, Pu Lalrokhawm Pangamte, Treasurer, Finance Secretary hai a lo nih. Pu Lalrokhawm Pangamte, Treasurer le Finance Secretary. Pu Daniel Tuolor, Birthday Gift Finance Secretary. Pu V. Rosom Kungate, Committee Member. Pu L. R. Kungate, Committee Member. Pu Lalropui Khawbung, Committee Member. Pu L. R. Zoi Tuolor, Committee Member. Pu Ebenezer Keivom, Assistant Secretary. Pu Lalrochan Faihriem, Foundation Fund Finance Secretary. Pu Gideon Hekte, Committee Member. Pu Ramhmathuoi Thiek, Committee Member. Pu Nehemia Thiek, Committee Member. Pu Lalzar Remkungate, ODC Finance Secretary, 2024. Music Promoter, Pu Paul Lalnunsang. Nunghak Kuilin Lalrovel, Reverend Thangngur Music Awardee 2015. Evan Lalthapui Faihriem, 2017 Thangngur Awardee. Nunghak Lalrinhluin Fimate, 2022 Music Awardee. Nunghak Lily Lalparmawi, 2023 Music Awardee. Pi Bibiana, Vice Chairperson, AHP Nuhmei Pawl. Pi Phirneikim, Secretary, Pawl, HP. Pu Lalhmingsang, New Zoar Unit. Pu Ngamchunglur, P Hnachangzawl. Pu Lalsandam, Huonveng. Pu Ebenezer Hmar, Buolmuol. Tlangval Eliza Tulor, Hmunṭhazau. Tolei Chunga, Tlangval Varthoichung, Hrangkhawl. Retzawl, Pu Lalrosang, Vankal. Toiheng, Pu Varzai Remṭhiek. Bethel, Pu Lallinsang Hekte. Lower Muolhoi, Pu Lalhmingthang Hrangchal. Muolhoi, Tlangval Joshua Kungate. Lower Saron, Tlangval Isak Lalungpui Hmar. Saron, Pu Ramṭhazuol Zate. Tulpui, Pu Lalhmasawn Ṭhiek. Diphu, Pu Lalsandam Darngawn. D Hmarveng, Upa Rosang Pakhumate. Hebron, Pu Lalruotmawi Faihriem. A tawpna taka ta dingin keiin hung vuong ka ta, chun Pastor Kumlalin ṭawngṭaina neiin biekin sunga ei lut ding an ta. Lalpa ropui tak raw se. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, mi lunginsiettu, Diamond Jubilee Program hmangin lunghawngna le ralukna program hai mi ṭanpui a, ieng chen mi ṭhuoi leiin kan lawm, lawm kan hril che. Ṭhanghlui, ṭhalai ṭhuoituhai le ṭhangtharhai ṭhuoituhai hmangin ieng chen chen ṭhalai All Assam Hill Presbytery-a kan hang hmu a, kan chang el ta hi ropui ka ti a, lawmthu ka hril che. Kan inṭan lai chun chin tak ni sien la khawm, nangma zara ṭhalai ieng zat tak mi pek a, i rama rawngbawltu ding nunghak tlangval, lekha thiem le mi varhai ṭha tak takhai hi mi pek belsa pei leiin ka lawm a, chuong lei khawm chun lawmthu ka hril che. Vawisun hin Diamond Jubilee lunghai hawngin darhai kan buk hin, keini khawm Krista zara van Jerusalem Jubilee kan hmang pha chun, a thienghlim e, thienghlim e tiin Pa kuoma chun kan lan mawi ding a nih ti hi min hriettir zui ding khawmin lunginsietna ka ngen che. Hma tieng puia ṭhalaihai hi, hla phuoktuhaiin ṭhangtharin a tharin hril an ti a lo ti ang khan, chanchin ṭha puongdartu le Krista sukmawitu, a nung dan hrim khawma Krista hmel chu a nung ni hi pei thei dingin ṭhalaihai hmang thar a, ṭhuoi thar ding khawmin lunginsietna ka ngen che. Chuonghai chu mi sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Live ta naw. E, mi hril naw, Pui. Diamond Jubilee refreshment hi a ropui nasa a nih. Hi, hotupa Pu Rokhawm a zar ei zo a nih. Vawisun chu. Chang naw. Hi misti, patties, nimki, coffee, thingpui. Ei finance hai na mi lo ropui e. Ei, mani u. Hi, bei item chi thum, thingpui le, thingpui a dawng, chun chini le a thlum, inhnik tawk tak el, Diamond Jubilee ruoi. Ei hang thil a ni te. An awi khawp el hi. Ei hang in ka mawm nawk ding ti ka lo na maw. A ropui a nih, Pathien zar a nih. Kum 60. Pathien mi ṭhuoina, vawisun chu tak tak a nih. Iem kha refreshment dawmna ding maw.